Кикбоксинг, бокс тата ытти кӗрешӳ ӑстисем Шупашкарта чемпион кубокне ҫӗнсе илессишӗн вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ене кӳршӗ регионсемпе пӗрле урӑх ҫӗршыв хастарӗсем те килсе ҫитнӗ. Хула кунӗнче спорт мероприятисен программи те анлӑ пулчӗ. Унта спортсменсемпе танах хулара пурӑнакансем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Чӗмпӗр, Хусан, Чулхула тата Кӑркӑс Республики. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче иртекен ӑмӑртура саккӑрмӗш ҫул чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсем пухӑнаҫҫӗ. Шупашкар чысне кикбоксинг енӗпе Европа чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Артур Шишокин хӳтӗлерӗ. Хусантан килнӗ кӗрешӳҫе ҫӗнтерсе вӑл иккӗмӗш ҫул ӑмӑртӑвӑн тӗп парнине ҫӗнсе илчӗ. Спортсмен пӗлтернӗ тӑрӑх, тытӑҫу тӑван хулара иртни те вӑй парса хавхалантарнӑ ӑна. Килте иртекен ӑмӑрту ирӗклӗ майпа кӗрешекен Сергей Яковлева та пулӑшрӗ. Пӗрремӗш раундрах Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионне ҫавӑрса хурса чемпионсен кубокне ҫӑмӑллӑнах ҫӗнсе илчӗ вӑл. Спорт каҫӗн чи кӗтнӗ тӗлпулӑвӗнче вара ринг ҫинче хутӑш кӗрешӳ ӑстисем тупӑшрӗҫ. Шупашкар хулинчи Европа чемпионӗ Иван Милованов тата Кыргызстан спорт мастерӗн кандидачӗ Нурадыл Абдылдабеков Еврази чемпионӗн пиҫҫихине ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Ирӗклӗ тытӑҫура чӑваш каччи ҫӗнтерме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Велосипед тата кӗсье хунарӗ. Ҫак хатӗрсене илсе велоспорта юратакансем шӑмат кун тӗп хулари урамсем тӑрӑх ярӑнса тухрӗҫ. Канмалли куна усӑллӑ ирттерме сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫӗршер ҫын Чапаев скверӗнче пухӑннӑ. Кунтан тапранса велосипедистсем Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ тӑрӑх Калинин урамне ҫул тытрӗҫ. Педаль ҫавӑрма ватти те, вӗтти те тухнӑ. Сывлӑх енчен хавшаккисем те юлса пымаҫҫӗ. Чупӑва хутшӑнакансенчен кашниех хӑйӗн тимӗр урхамахне илемлетме тӑрӑшнӑ. Мероприятине тахҫанах кӗтнӗ эпир. Ачасемпе паян тухрӑмӑр. Питӗ телейлӗ иртет ӗҫ. Питӗ килӗшет пире. Хаваслӑ велочупӑва хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ертсе пычӗ. Акцие хутшӑнакансем 5 километра яхӑн пӑрӑнтарса Хӗрлӗ тӳреме ҫитрӗҫ. Пӗлтӗр чупӑва 550 ҫын хутшӑннӑ пулсан кӑҫал вӗсен йышӗ икӗ хут нумайрах. Велочупӑва хутшӑнмашкӑн эпӗ ятарласа паян Елчӗкрен ҫитичченех вот килтӗм ӗнтӗ кунта. Кӑмӑллӑ тесшӗн ҫакӑн пек мероприятисене ирттерни. Чӑнах та вӑл ҫамрӑксем питӗ нумайччӗ паян. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.